Nyob zoo na tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tib si. Hnub no yog hnub tim 2 lub 5 hli ntuj xyoo 2026 na. Tam sim no kuv tau tuaj txog rau hauv uas tiaj Thoom Khas na, peb Hmoob roob Lam Theeb los rau ib roob zam nyob rau Moos Nas ntawd yeej paub tias tiaj Thoom Khas. Tam sim no kuv los txog no tuaj ua si no txog no na. Lub no yog lub tsua tswb os, lub no, no kiag tiaj Thoom Khas. Lub no tsua tswb no, txoj lub dawm no txoj kev laus na, txoj kev laus mus ntawm qhov thoom los sab laug yog koj tig lub no txoj kev laus ces los no lub roob mus rau saum peb hais tias Tej Neeb Me. Ces lub kev dawm no yog txoj kev nce kiag ncaj ncaj ntawm qhov thoom uas txoj kev tshiab uas peb ib txwm yog Hmoob Lam Theeb sawv daws mus mus yeej paub, txoj no nce ncaj ntawm qhov thoom no mus na. Los rau cov roob no, los saum, sawv daws pheej tias ntoo laus los txog saum roob no ces ntsia zoo rau tim Lam Theeb los, los Lam Theeb lawm na. Lub roob no los lub dawm puag tim no mas lub dawm huab cawm no, dawm huab cawm no. Ces los rau lub roob no los roob ntawm dawm huab cawm, ces los rau ntawm hav no yog lub roob, sawv daws tias roob kho siab no na, nraim me me no, los lub nraim no. Ho lub liaj no ces ntawm Npom Lab lub, lub tam sim qhov muag pom no Npom Lab lub, Npom Lab lub tom qab no muaj muag rau yawg Txoos Xwm Nkias Neeb lawm. Los rau no ces yog Cas Khiauj lub na. Ho tim cov ntoo ntau ntau no tim thaum ntawd txiv Nkias Neeb lawm yuav tus lub liaj ntawm Npom Lab lub ces los ua lub tsev tim no. Ces Cas Khiauj lub liaj ces nyob ntawm lub tsev no ntag, lub me nyuam tsev me no. Yog Cas Khiauj lub liaj lub me nyuam qaum qhov dej nyob pas hawm nyob tid. Ces los tej no ces Cas Khiauj ces li ces los qhov no yog Ntsuab Riam qhov na. Ntsuab Riam qhov, Ntsuab Riam qhov los rau pem no. Ces dhau Ntsuab Riam hauv liaj no ces txawm Npom Xav qhov na. Ces qhov no ces tsom tsom no sawv daws lub tsua tswb. Ces ho tsom los qhov no ces tom qab no peb ho los nyob lub teb chaws neeg sawv daws khiav lub no peb los nyob los qhov no thiaj cog tau cov txiv txhais no ntau no na. Saum lub dawm uas qhov muag pom qhov no nyob saum, saum niam Neeb Ntxa no na. Ces lub dawm no no ces qhov no kev nqes mus peb los nyob rau lub zos no thaum xyoo 70 tawm los nyob rau qhov lub zos no. Ces qhov no yog tham sawv daws paub li no na.